Адэкӏэ сыт жиӏэр? ولا نرى الخروج على أئمتنا. أئمتنا. أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا، ولا ندعو عليهم ولا ننزع يدا من طاعتهم، ونرى طاعتهم من. من طاعة الله عز وجل فريضة ما لم يأمروا بمعصية، وندعو لهم بالصلاح وندعو وندعو لهم لهم بالصلاح والمعافاة والمعافاة. والمعافاة. Ди имамхэу унафэ зыӏэщӏэлъхэм лей зэрахьэми дапэщӏэувэжын, зыкъэӏэтын хуейуэ къэтлъытэкъым, нэлати ятхкъым, жыӏэмыдаӏуи дахуэхъукъым. Атӏэ абыхэм едэӏуэныр Алыхь лъэщу лъагэм и едэӏуэныгъэм щыщу къалэну къыдолъытэ, гуэныхь зыхэлъ гуэркӏэ унафэ ямыщӏмэ, къинэмыщӏауи ефӏэкӏуэныгъэрэ къэхъумэныгъэрэкӏэ дахуолъаӏуэ. Ибарикӏи мыдрейм пыщӏащ жыпӏэ хъуну أهل السنة والجماعة я фӏэщхъуныгъэ лъабжьэу яӏэхэм ящыщ унафэщӏу къащхьэщытхэр теухуауэ ахэм едэӏуэн хуейр, ахэм едэӏуэныгъэр Аллаху Теалэм езым едэӏуэным, Бегъымбарым صلى الله عليه وسلم едэӏуэным пыщӏауэ мис ауэдэу къалъытэ. Ауэ пыщӏауэ ауэдэу къалъытэ жыхуаӏэм къикӏыр ахэм Аллахьым зыгуэр я пщэ лейуэ къыдилъхьауэ, мыдрейхэм ямыщӏэ гуэр къажриӏауэ, е Бегъымбарым صلى الله عليه وسلم езым щэхуу зыгуэр абыхэм къахипщауэ, ауэдэу щыту ара, ар ауэдэу зэпкърызых щыӏэ. Мымуслъымэну муслъымэнагъэм пэжыжьэ нэгъуэщӏ цӏыхухэр мис ауэдэу дин теухуауэ муслъымэнхэм я унафэщӏхэр Аллаху Теалэм абы уедэӏуэныр Аллаху Теалэм едэӏуэным щыщщ, Бегъымбарым صلى الله عليه وسلم едэӏуэным щыщщ жепӏэу щытмэ, ахэм зы сыфэт гуэр яӏэ хуэдэу, ауэдэу нэгъуэщӏ щӏыпӏэ гуэр ибгъэувауэ мис ауэдэу зэпкърах. Араӏым дэ абы къидгъэкӏыр, муслъымэнхэми кърагъэкӏыр ара. Кърагъэкӏыр сыт? Кърагъэкӏыр дэ лъабжьэу къатщтэр сыт иӏыс теухуауи, Аллаху Теалэм жиӏара, Бегъымбарым صلى الله عليه وسلم жиӏаращи, абыхэм жаӏар уедэӏуэну, абыхэм жаӏар хабзэм утетынуи, абы ипкъ иткӏэ дедаӏуэрэ абыкӏэ псапэ къэтхьу Аллахьым дыщыгугъыу. Ара нэхъыбэ, ара щӏыжиӏэрэ адэкӏэ гуэныхь гуэр зыхэлъ жаӏэу щытмэ, ар дэ тщӏэну дыхуиткъым, абыкӏэ дедэӏуэну дыхуиткъым жаӏэри. Мис абы занщӏэу къыгурегъаӏуэ, ахэм едэӏуэныгъэр укъуэдияуэ, гъунапкъэ гуэрым имыту, хабзэ гуэрым темыту щыткъым. Тэмэм? Мыбдей къихьа псалъэхэм тегъэщӏапӏэ хуэхъуу Къурӏэнми суннэми икӏи куэд къыщокӏуэ, дауикӏи. Къурӏэным япэ дыдэ уигу къэкӏ аятхэм ящыщщ أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم жери. Аллахьми федаӏуэ, и лӏыкӏуэми федаӏуэ, унафэ зыбгъэдэлъхэми, фэ фщыщу унафэ зыбгъэдэлъхэми жери. Абы гу лъыптэу щытмэ, Аллахьым федаӏуэ, лӏыкӏуэми федаӏуэ. Аитӏум едэӏуэныгъэм теухуауэ зырикӏи къэгъазэ ӏуэхум иӏэ. Ауэ ещанэу къыхэщар унафэ зыӏэщӏэлъхэми. Жерикӏи федаӏуэ жиӏэм, атӏэ мыбы пещӏэж. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр абы едэӏуэныгъэр мыбы теухуащ жиӏэурэ. Фӏы къывжаӏэу щытмэ, фодаӏуэ. Нэгъуэщӏ къывжаӏэмэ, фысакъ жиӏэурэ. Аллахь Теалэм жиӏэмрэ и лӏыкӏуэм صلى الله عليه وسلم жиӏамрэ теухуауэ евгъапщэ жиӏэурэ. Аращи, унафэщӏу езы диным къыщыкӏуэ гуэр къыбжиӏауэ щыщытмэ, диным къыщыкӏуэ сыт? Нэмэз псалъэм и хьэтыркӏэ. Унафэщӏыр къэуври нэмэз пщӏын хуейщ жери жиӏа. Уедэӏуэн хуей абы? А диным къыщыкӏуа унафэ дыдэр къыбжиӏауэрэ, ар Аллахь Теалэми къыбжеӏэ, абы къыбжиӏар нэхъри абы егъэткӏииж. Ар гурыӏуэгъуэ. Еплъыкӏэ зыбжанэ хэзагъэу ӏуэху щыӏэ. Диным моду уеплъ хъуну, моду уеплъ хъуну, моду уеплъ хъуну. Е дунеягъэ ӏуэху теухуауэ зыгуэр къыбжеӏэ, гуэныхь зыри хэмылъу. Абы дауэ дызэреплъыр? Уедэӏуэн хуей? Хьэмэрэ хьэуэ, мыуэдэ еплъыкӏэ щыӏэси, сэ нэгъуэщӏ ӏуэхум сызэреплъынур. Жыпӏэу увыну. А? Ауэ дыуву щытмэ, зэи унафэ щыӏэну. Аращ абы теухуауэ дедэӏуэн хуей. Ещанэр гуэныхь зыхэлъ гуэр къыджеӏэ. Мыр фщӏэ жеӏэкӏи. Нэмэз фымыщӏ. Дыхуит. Дыхуит. Пщтымэ, абы езым къыщхьэщытыж. Аллаху Теала унафэ ищӏа абы теухуауэ. Аращи, абы и унафэм текӏауэра. Сэ зы гуп бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам зы цӏыху унафэщӏ къахуищӏыр икӏи щӏыпӏэ иригъэжьауэ щыта. А здэкӏуам тӏэкӏу я зэхуаку зыгуэр къыдэхъуати, къэгубжьри унафэщӏым мафӏэ ящӏауэ абдей мафӏэ гъунэгъуу щыӏэти, мыбы сэ фыкъызэдэӏуэн хуейуэ къывжиӏа бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Нтӏэ арамэ, еуэт, мыбы фыхэпкӏэт, жиӏа мафӏэ. Арати, ядаӏым хэпкӏэн. Дэ диным дыкъыщӏихьам мафӏэм дыкъелын щхьауэ. Укъыджепӏэ сыт жари. Къэкӏуэжаха иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам бгъэдалъхьэжати, пэжу тэмэму фщӏащ, жиӏа. Абы фыхэпкӏатэм игъащӏи фыкъыхэмыкӏыу фыхэсынут, жиӏа. Ани дунеягъэкӏи, ахърэткӏи. Фыдэӏуэн зэрыхуейр Даӏуэкӏэ пщӏэн хуейщ, жиӏа. Даӏуэкӏэ зэрыпщӏэнур Алыхьым и дэӏуэныгъэм епхауэ щытын хуей. Нэгъуэщӏ къывжаӏэмэ, фысакъ, жери. Нэгъуэщӏуи хьэдис зыбжанэ къэтхьын абы теухуауэ. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам сэ къызэдаӏуэр Алыхьми йодаӏуэ. Яни сэ къызэдаӏуэр ари Алыхьым едэӏуауэ щытщ. Сэ жыӏэмыдаӏуэ къысхуэхъур ар Алыхь Тэхьэлами жыӏэмыдаӏуэ хуэхъуауэращ, жери. Унафэщӏым едаӏуэр сэ къызэдаӏуэращ, унафэщӏым емыдаӏуэр сэ къызэмыдаӏуэращ, жери. Яни езым и зэманым псалъэм и хьэтыркӏэ къащти, зыгуэр щӏыпӏэ егъакӏуэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зыгуэр и пщэ делъхьэри зыщӏыпӏэ егъакӏуэ. Сэ абы седэӏуэнукъым, сэ сызэдэӏуэнур езы бегъымбарра, алейхи сэлату уэсселам, жеӏэ. Мис апхуэдэм епсалъэурэ занщӏэу. Сэ къызэрызэдаӏуэм хуэдэу абы уедэӏуэну абы щытмэ сэра ар зыгъэкӏуар, сэра ар зи пщэ, абы и пщэ зыгуэр дэзылъхьар. Сэ дунейм ехыжа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, зы гуп иувыкӏауэ щыта, дэ бегъымбарым псэухукӏэ, алейхи сэлату уэсселам, абы дедаӏуэу щыта, иджы нэгъуэщӏым дедэӏуэжынукъым, жарикӏэ. Сэджыти нэгъуэщӏым еттыжынукъым, жарикӏэ. Мис ахэмэ къагурымыӏуауэрат а лъабжьэр икӏи Абу Бэкр къагуригъэӏуэжауэ щыта а лъабжьэм тетын зэрыхуейр. Иджыри зы хьэдис Абу Зэр радиаллаху анху къиӏуэтэжауэ, сэ фӏыуэ слъагъу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мис модэ ущие уэсят къысхуигъэна, сыдэӏуэну, жаӏэм седэӏуэну уеблэмэ, а унафэ къысхуэзыщӏыр мис модэу Хьэбэшэм щыщ пщылӏ цӏыхуу Хьэбэшэм щыщ и пэр пыупщӏауэ, и пэр пыупщӏауэ мис апхуэдэу, яни уеплъу щытмэ, и теплъэр теплъэгъуейуэ, мыдахэу, езыри пщылӏ пэтрэ, итӏанэкӏи унафэ абы и пщэ къыдалъхьа ауэдэм пэтрэ седэӏуэну, жери. Иджыри зы хьэдис муслъымэн цӏыхур дэӏуэн хуей, езым фӏэфӏми, фӏэмыфӏу щытмикӏи, Гуэныхь къыжрамыӏамэ, жи, гуэныхь ищӏэну. Гуэныхь къыжраӏауэ щытмэ ищӏэну, ауэдэм дей даӏуэ щыӏэжкъым, жери. Хьузейфэ ибн Яман, радиаллаху анху, пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам псори зэреупщӏу щытатэр фӏы теухуауэщ. Ауэ сэ ӏейм теухуауэ сеупщӏ, жиӏа ӏейр зыгуэркӏэ къэхъурэ сэ Ауэдэ гуэр къысӏэщӏэщӏэмэ, жиӏэу сыгузавэу. Я Расулаллах, дэ джахилие, джахилием дыхэту, ӏейм, мыхъумыщӏэм дыхэту мис ауэдэу дыкъекӏуэкӏыурэ, Аллаху Тэхьэлам мы фӏыр къытхуихьа, къыдита. Аращи, мы фӏыр иджыпсту диӏэм иужькӏэ ӏей гуэр иджыри щыӏэжыфыну жиӏэри. Абы иужькӏэ ӏей къыкӏэлъыкӏуэфыну. Щыжиӏэм, нтӏэ, жиӏа. Нтӏэ, а ӏей къыкӏэлъыкӏуэнум иужькӏэ фӏы иджырикӏи къежьэжыну? Жери еупщӏ. Къэува ма Хьузейфэ. Адэкӏи адэкӏи къыкӏэлъыкӏуэнухэм щӏоупщӏэри, нтӏэ, абы иужькӏи фӏы щыӏэнущ, жиӏа, ауэ абы фӏы щыӏэну дэхъэн хэлъынущ, жиӏа. Яни фӏы дыдэу щытынукъым, къабзабзэу щытынукъым, атӏэ зыгуэр хэзэрыхьауэ щытыну. Сыт хэзэрыхьауэ абы щытыфыну, жери еупщӏ Хьузейфэри, сэ суннэт къэсхьам темыту, сэ лъагъуэ сытетам темыту, мис апхуэдэу. Зэми фӏы ядэплъагъуу, зэми ӏей ядэплъагъуу мис апхуэдэу цӏыху урихьэлӏэнущ жиӏэ. Нтӏэ, иджы мис апхуэдэу зыгуэр хэзэрыхьауэ щытми, фӏы гуэр щыӏэну, ауэ а фӏым иужькӏэ аргуэру ӏей щыӏэжынущ. Аргуэру адэкӏэ щӏоупщӏэ. Нтӏэ, жиӏа, щыӏэжыну, жыхьэнмэм и бжэӏупэм ӏут гуп щыӏэнущ, жиӏа, абы цӏыхухэр хураджэу, ахэм едаӏуэр абы хадзэу жиӏэрикӏи. Зи гугъу ищӏыр унафэщӏхьэра, унафэщӏым и унафэ зыбгъэдэлъу мыхъумыщӏэ цӏыхухэм езыгъащӏэрэ, ар зэрымыхъумыщӏэ пэтрэ абыхэм ящӏэри, абы теухуауэ мис а мафӏэм фыхэпкӏатэми, фыкъыхэмыкӏыу игъащӏэкӏэ фыхэтынут жиӏам ещхьу, мис апхуэдэу хадзэурэ адэкӏэ. Хэт ахэр зиӏысыр, ахэм я сыфэт гуэр къызжеӏэ жиӏэу щыщӏэупщӏэм, ахэр дэ езым къытхэкӏа, дэ ди бзэкӏи мэпсалъэ жиӏа. Нтӏэ, а зэманым сыт сщӏэнур жерикӏи еупщӏ Хьузейфэ радиаллаху анху, лӏо жиӏа алейхи сэлату уэсселам, ауэдэ зэманым и дей муслъымэнхэм жэмаат яӏэу, имам яӏэу щыту щытмэ, абы гъунэгъуу бгъэдэт, абы хэт жери. Жэмаати имами щымыӏэу щытмэ, сыт сщӏэнур щыжиӏэм, зыри щымыӏэу щытмэ, ауэдиз гупым зыми уахэмыхьэхыу уи закъуэ псэу жиӏа, уеблэмэ жыг. Жыг лъабжьэм ущӏэсу е жыгым къыхэкӏа гуэр пшхыуэ нэгъуэщӏ умыгъуэту щытми, икӏи цӏыхум уахэмыхьэу, мис апхуэдэу абы утету уи ажалыр кърес жери. Иджыри зы хьэдис цӏыхум и унафэщӏым езым фӏэмыфӏ гуэр дилъэгъуауэ щыту щытмэ, шыӏэныгъэ зыхрегъэлъ. Ауэдэм и деж жэмаатым зы шибркӏэ хэкӏуэтыр лӏауэ щытмэ, джахилие зэманым и лӏэкӏэкӏэ лӏэнущ ар жерикӏи. Шибр сыт? Шибр жытӏат япэм. А? Ӏэпхъуамбитӏым я зэхуаку. Сыт хуэдэ ӏэпхъуамбитӏ? А? Цӏыкӏумрэ инымрэ. Тӏэйб. Иджыри зы хьэдис гъэщӏэгъуэн. Фи унафэщӏхэм я нэхъыфӏ дыдэр фэри фӏыуэ флъагъуу, езыхэми фӏыуэ фыкъалъагъуу щытхэращ. Фэрикӏи фахуэхъуахъуэу, езыхэри къыфхуэхъуахъуэу. Е фэри нэмэз ятефщӏу, езыхэми нэмэз къыфтращӏу жери. Фи унафэщӏхэм я нэхъ ӏейр фэри жагъуэу флъагъуу, езыхэми жагъуэу фыкъалъагъуу. Фэри фатеплъэ мыхъуу, езыхэри къыфтеплъэ мыхъуу. Фэрикӏи нэлат ефхыу, фахуэшхыдэу, езыхэми нэлат къывахыу. Нтӏэ, ауэдэу тлъагъу мыхъуу нэлат етх езыми къыдахыу щытым, абы зыпэщӏэтдзэрэ дыпэщӏэувэрэ теддзэмэ дауэ феплърэ? Жерикӏи еупщӏ, алейхи сэлату уэсселам. Хьэуэ, жиӏа, ар хэкӏыпӏэ, нэмэз ящӏу къыфхэтыхукӏэ, ауэдэ фщӏэну фыхуиткъым. Ауэдэ унафэщӏ фыщиӏэм и дей, унафэщӏым мыхъун гуэр дилъагъуу щытмэ, а мыхъун дилъэгъуар жагъуэу ирелъагъу. Мис ар и гум темыхуэу, мис ар зэрыфӏэмыфӏыр къызыхрегъэщ. Ауэ седэӏуэхэнукъым жремыӏэ. Абы и унафэ сщӏэтыхэнукъым жремыӏэ. Мис ахэри нэгъуэщӏри куэди щыӏэ мыбы теухуауэ. Псори зытеухуэжар сыт? Псори зытеухуэжар цӏыхум унафэщӏым зыгуэр дилъагъухукӏэ сэ абы седэӏуэнукъым, сэ абы жиӏэр сщӏэнукъым жиӏэу щытмэ, зэикӏи дунейр, динри дунейри зэи зэтес хъунукъым. Абы щытмэ, ауэдэу щытыну ар игъащӏэкӏи. Зыри зыдомыгъуэ цӏыху бгъуэтынукъым. Абы нэхъ ӏеижращи, цӏыхум лажьэ имыӏэ пэтрэ итӏани зыгуэр и лажьэ хуэдэу щызэпкърахри щыӏэ. Уеблэмэ нэхъыбэжу ар къэхъункӏэри хъун. Езыхэм ар щыу гуэныхь илэжьу, мыхъумыщӏагъэ илэжьу зэпкърахыу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ абы ищӏэм зы хэкӏыпӏэ гуэр иӏэу. Сытми, мис апхуэдэу ӏуэхум ӏэджи хэлъщи, лъабжьэм хуэдгъэкӏуэжыну ара ӏуэху. И лъабжьэр сыт? Цӏыхур а унафэщӏым дин бгъэдэлъыххэу щытмэ, диныншэ дыдэ мыхъуауэ щытмэ, дедэӏуэн хуейуэ ара. Малик ибн Динар жерикӏи зы цӏыхуфӏ гуэр абы жиӏэжт. Мыуэдэу тхылъ гуэрхэм иту жаӏащ, къаӏуэтэжащ жерикӏи. Я Аллаху Тэхьэлам жиӏэу. Сэ сэ Алыхьщ, мылъкур, унафэр зыӏэщӏэлъыр сэра, унафэщӏхэм ягури зыӏэщӏэлъыр сэращ жерикӏи. Яни я гум илъыр, я гум къэкӏыр, ар зыӏэщӏэлъыр сэращи, жи. Сэ къызэдаӏуэр, цӏыхур къызэдаӏуэу щытмэ, а унафэщӏхэр рэхьмэт гущӏэгъу яхэлъу сщӏынущ абыхэм теухуауэ. Сэ къызэмыдаӏуэм теухуауэ унафэщӏхэр гьэзаб яхуэсщӏынущ. Аращи, фэ Фи щхьэ нэхъ фегупсысыж, унафэщӏхэм хуэпсэлъэнымрэ хуэшхыдэнымрэ фемыгупсысу. Тобэ къэфхьыж, фи гуэныхь фӏеиж, жерикӏи. Мис ар фэ фызытету щытмэ, а унафэщӏхэри зытеувэнущ, жиӏэурэ. Ибн Теймии нэгъуэщӏхэми я псалъэу къыхощыж, мис ауэдэу унафэщӏым зы мыхъумыщӏагъэ гуэр къыбгъэдэкӏрэ, мис ар яхуэмышэчу, ар тшэчынукъым дэ жаӏэрэ, я къамэхэр, я джатэхэр кърахыу цӏыхухэр къыдэкӏыу щыщытмэ, мис а тшэчынукъым жыхуаӏам нэхърэ нэхъыбэжрэ нэхъ ӏеижрэ яшэчу мис апхуэдэу я гъащӏэр адэкӏэ зэрыхъур. Зэрыщытам нэхърэ нэхъ ӏеиж мыхъуауэ зэи къэхъуакъым, жи. Икӏи тхыдэм ухэплъэжу щытмэ, а унафэщӏым и лейр тшэчынукъым жаӏэу цӏыхухэр къызэрыӏэтрэ, абы ипэкӏэ зэрыщытамрэ иужькӏэ зэрыхъуамрэ зэбгъапщэу щытмэ, а иужькӏэ зэрыхъуар куэдкӏэ нэхъ ӏейуэ къыщӏокӏ. Мис апхуэдэу зэрыщытым къыхэкӏыу иджмагъ зыхужыпӏэн нэсу иужькӏэ щӏэныгъэлӏхэм псоми я псалъэр зыхуэкӏуэжар мис абы ухуэкӏуэ мыхъуну ара. Абы ухуэкӏуэ мыхъуну ара. Уэла надгьу алейхим, жиӏа. Дауэ абы къикӏыр? А? Уэла надгьу алейхим. Дугьа яхуэтщӏым жиӏэурэ, хьэмэрэ дугьа ятетщӏэкъым жиӏэурэ. А тӏур сыт зэрыщхьэщыкӏыр? А? Дахуэлъаӏуэкъым жи. А? Аламрэ лимрэ зэщхьым дэ хьэрыпыбзэм. Даӏа лэху жиӏэу щытмэ, зыгуэрым хуэлъэӏуэнра? Я Аллахь гущӏэгъу хуэщӏ, я Аллахь и ӏуэхур егъэфӏакӏуэ. Ауэ даӏа алейхи жиӏэу щытмэ, зыгуэрым ухуэшхыдэнрэ, уебгынрэ, я Аллахь и кӏэухыр къыхуэгъакӏуэ, я Аллахь мыуэдэр къытелъхьэ, мыуэдэр кърещӏэ жыпӏэу. Аращи, дэ ауэдэ тщӏэкъым, жи, а унафэщӏхэм теухуауэ. Дугьэ дыди, я Аллахь, мыуэдэу къещӏэ, жытӏэу, ауэдэу жытӏэкъым, жыпӏэу щытмэ, ауэдэу пщӏыуэ щыту щытмэ, ар икӏи уемыдэӏуэн жиӏэм зыгуэркӏэ хеубыдэ. Къамэ къипхыу ужьыхэмыувами, ауэдэу щыпщӏкӏэ абы хуэбгъакӏуэрэ а ӏуэхур. Я Аллахь, мыуэдэр кӏэухыу къыхуэгъакӏуэ, я Аллахь, мыуэдэ, мыуэдэ ещӏэ, жыпӏэу щытмэ, абы хуокӏуэ, жиӏар. Атӏэ сыт муслъымэным пэж дыдэу и ӏуэхур нэхъыфӏу хъуну хуейуэ щытмэ, хуэлъэӏуэн хуейуэра, я Аллахь узэщӏ, я Аллахь къуэдзэ пэж къыжезыӏэнрэ чэнджэщ дахэ къезытынрэ гъусэ къыхуэщӏ жиӏэу. Мис ара пэжри, мис ара зыщӏыпӏэ унэзыгъэсыр иджы. Аль-Фудайль ибн Ияд, рахьимахуллах, сэ Аллаху Тэхьэлам дугьэ, мис зы дугьэ пысхынущ жиӏатэмэ, а зы дугьэ закъуэр унафэщӏым теухуауэ сщӏынут, жиӏа. Я Аллахь, ди унафэщӏыр егъэфӏакӏуэ, я Аллахь, узэщӏ жысӏэу. Пщтымэ, ар ефӏакӏуэмэ, ар Аллахьым иузэщӏмэ, мыдрейхэм псоми заужьынущ. Мыдрейхэми я ӏуэхур ефӏэкӏуэнущ. Ауэ ар щыуэмэ, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ зигъазэу щытмэ, абы ещхь мэхъу мыдкӏэ мы лъабжьэм щӏэтри, жи. Мис имам Ахьмэди рахьимахуллах ауэдиз бэлыхьыр къыщытехьам щыгъуэ абы и хъыбарри дощӏэ. Дугьэ зэи ищӏауэ щытакъым, и ӏэ къиӏэту, я Аллахь, мыуэдэм, мыуэдэ къещӏэ, мыуэдэ къещӏэ, жиӏэу. Атӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхум бгъэдыхьауэ зэрыщытар. Ара Абдей дыкъызэтеувыӏэн, ауэ мыбы иджыри къэс зи гугъу къищӏар сыт хуэдэ унафэщӏ, хэт и унафэщӏ, дэнэ дей мыхьэр къыщекӏуэкӏыр? Шэриӏэт муслъымэн щыпсэу я унафэщӏри муслъымэну здэщытра. Ауэ дэ дыдей ауэдэу щыт. Дэ дыдей нэгъуэщӏ къекӏуэкӏыр. Нтӏэ дэ дыдей дызыхуей тщӏэну дыхуитура? Дауэдэу къыдгурыӏуэн зэрыхуейр, дэ къыдгурыӏуэнщ хуей, лъабжьэ гуэр иӏэу къыдгурыӏуэн хуейм дэ ди зэхэтыкӏэр. Дауэдэу къызэрыдгурыӏуэр? Зэкӏэ тхузэфӏэкӏми додаӏуэ, иужькӏэ тхузэфӏэмыкӏмэ дыдэӏуэнукъым жыпӏэура? Хьэмэрэ сыт жыфӏэ? Мыуэдэ къэралхэм ущисым и дей мыбы къыщекӏуэкӏ хабзэхэм утетын, утемытын теухуауэ муслъымэным сыт лъабжьэу къищтэр? Мобы ещхьу мыбы жаӏэм дедаӏуэу щытмэ, занщӏэу ар Алыхьым и жыӏэм епхауэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм и унафэм епхауэ хуэдэу зэпкърытхым, дауикӏ, ар нэгъуэщӏщ мыбы зи гугъу ищӏыр. Ауэ мыбдежым дейкӏи абы ещхьщ, а ибадэтым хуумыгъакӏуэу щыту щытым икӏи а лъабжьэм деж щыӏэн хуей. Щытмэ, абдеж щыӏэри мыбдей ещхьыркъабзэ. Ар зы нэгъуэщӏу лъабжьэ хъур мис а зэгурыӏуэныгъэра, цӏыхум псалъэ итра. Цӏыхур мыбдеж щисым и дей мыбы езым я шэрт гуэрхэр яӏэж, я условие гуэрхэр яӏэж. Мис мыуэдэу дызэрызэхэтынур. Дэ мыра къыпхуэдгъэлъагъуэр, уэ узыхуей къэгъэлъагъуэ, жари цӏыхур арэзыуэ макӏуэр икӏи я документхэр къещтэ, я паспортыр къещтэ, ӏэ щӏедз. Сэ сщӏэрэ еджапӏэмэ, еджапӏэ макӏуэ, лэжьапӏэмэ, лэжьапӏэрэ мы къэралым езым щыщыпу мыбы къыщекӏуэкӏ и хьэкъыр и хьэкъыу, къытехуэр къытехуэу, мис апхуэдэу цӏыхур яхэт. Апхуэдэу щыщыткӏэ псалъэ гуэр яритауэра, сэ къекӏуэкӏым сытетыну. Ауэ дауикӏи муслъымэн унафэщӏым гуэныхь уигъэщӏэну къыщыбжиӏэм и дей уемыдаӏуэ щыжиӏэкӏэ, мыдрейм нэхъыпэжщ гуэныхь теухуауэ, абы и гугъу тщӏыхэ. Аращи, лъабжьэу щытыр мис а зэгурыӏуэныгъэра, зэгурыӏуэныгъэ теухуауэ дызэхэту ара мыбдежым дей. Армырауэ сэ мыбдежым дей муслъымэн унафэщӏ щыӏэми зыми седэӏуэнукъым жызыӏэу, зыхуейр зыщӏу дэт цӏыхухэм уакӏэлъыплъу щыщытмэ, араӏым абыхэм я лъабжьэ къащтэр. Дэ лъабжьэ къащтэр я щхьэзыфӏэфӏыныгъэ е нэхъ тыншу псэуну хуейуэ ара, нэгъуэщӏ. Абы я щапхъэ мис а акӏэ-мыкӏэ щӏыхьэрэ зыхуейр къыщӏахыу, зыхуейм едыгъуу, мы къыщӏэбдыгъуар сыт жыпӏэу щытмэ, мыр муслъымэнтэӏыми къыбгъэздыгъуащ. Мы муслъымэным уедыгъуэну ухуиту хэт къыбжезыӏар? Уэ нетӏэ зэрыжытӏауэ, мыр мы къэралым щискӏэ, мыр цӏыху Мыбы хабзэ къыщекӏуэкӏым тетщ, жиӏэу ауэдэу дзыхь къыпхуащӏу узыхуейм уокӏуэ, узыхуейм ущӏохьэ. Армырауэ сэ мыбы сызэуэну сыкъэкӏуа, сыдыгъуэну сыкъэкӏуащ жыпӏэурэ утыкум уихьэу щытмэ, къыпхуэсакъыну цӏыхухэри зыхуэсакъыжыну. Лӏыгъэ уиӏэу щытмэ, яхыхьэ мис ауэдэ. Армырауэ я щӏыбагъкӏэ мис ауэдэу ауэдэ делагъэ мыхъумыщӏагъэр пщӏэрэ, ари муслъымэнагъэм жиӏэу абы укъыхуриджэ цӏыхум жиӏэу щытмэ, ар япэ дыдэ къэзыгъэувыӏэн хуейр дэра нэгъуэщӏым къимыгъэувыӏэ ипэкӏэ. Хъейр, нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Саллаллаху ва саллям аля набийна Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил аламин.